Degemer mat ba diskouez din an abadenn e lec'h m'emañ c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hirio mont ba'r gêr, ba Kemperle, hag ez eomp da welet Soazig. Berdeiz. Demat! Demat! Degemer mat dans mon taxi. Préparé. On a mat meret. Ya. Ya. Bon, anavezout a reomp Lilouen, tichañ. Ya. Ha te, lar da anv. Ma anv zo Soazig. Ya. Ha petra vo graet hirio, Soazig? Hirio vo graet kraperez. Ok. Ma ret eo larout d'an taxi, e-men emañ movon. Taxi, sal kraperez. Bon, neuze merc'hed, ar skolaj emaoc'h asambles enni? Ya. Mignonezed oc'h, modal? Ya. Ha goût a ran Lilouen plac'h ar sonerezh kentoc'h. Te, Soazig, plac'h ar sport? Ya. E, krapat a rez? Ya. Ober a rez trawal? Ya, marc'hegañ. Marc'hegañ? Ya. Abaoe pell? Abaoe ter vloaz. Ha plijout a ra dit? Ah, ya kalz. Met lardeur diouzhtu, aon 'm eus rak an uhelder, met un dra spontus. Mais n'eo ket grevus. N'eo ket grevus. Ket. Sur out? Ya, gallout a rez skrapat memestra. Te a zesko din. Ya. Na m'o ket aon. Ket. Ma, klevet ho peus? Prometet dit dezhañ. Allez, berdeiz. Ah, setu ar voger krapat. Re uhel eo, aon 'm eus dija. Re skevil, a-raok vo lakaet ar chaosennoù. Allez, deomp dezhi. Neuze, ar chaosonioù a servij da betra? Ba, kalet eo ar chaosonioù evit non pas kaout poan pa vez krapet. Ha neuze n'eo ket posubl da grapat hep chaosonioù? Ya. Ober ar poan? Ya. Ar peurrest, petra eo? Alors, se eo ur bodriell. Servijout a ra da non pas kouezhañ pa vez krapet. Pezh zo pouezus. Ya. Aze, petra eo? Aze eo ur bilstrak evit diwall d'ar re all pa vez krapet. Ah, setu evit asuriñ an Ya. Ok. Eh ben, allez, lakaomp an afer. Allez. Madé? Alors, evit non pas kouezhañ, evit bezañ asuret, e ret ober ur skoulm, ar skoulm aes. Aze e penn ar vestrez-skol. Ya. Lakaet e vez e-skerv. Ya. Ha goude e vez toullet e lagad. Toullet vez lagad ar vestrez-skol? Ya. Normal. Ya. Setu. Ah ya, ober a ra un neizh. Lakaet barzh an toull. Mat eo, barrek out. Setu. Hag aze, omp sur, sur, sur da non pas kouezhañ. Ya, normalement. Mat. Arabat mont re vuan. Ya. Me zo vont d'ober anezhan. Neuze, petra a ran? Ret eo dit stardañ mat ar gordenn. Mat eo. Hag lavarout a rin sek. Ya. Hag e laoskin pep tra. Ok. Prest on. Sek. Graet 'm eus mat. Ya. N'out ket kouezhet. Setu aze e c'hellan adkemer. Ah, setu moi, c'est au diskuizh hag e c'hellez kenderc'hel, quoi. Ya. Ya. Oh là là, ken uhel out. Aon 'm eus nemet o sellet outi. Tost-erru out? Echuet 'm eus. Oh, ken barrek. Ah, vraiment? Ba, aze stardet mat ar gordenn hag e c'hellez diskenn ac'hanon. Ok. Bernez. Tit, setu ar pakad. Aon 'meus just o sellet ouzhit. Ne vin ket gouest da grapat. Setu prest on da grapat, sañset. Kenavo, merc'hed. N'eo ket ur redi evidout kemer ul liv nemetken. Ya, gall a ran cheñch liv? Ya. Ok. Kalz aesoc'h e vo. Mat eo, asuret on mat gant Erin. Tu N'eo ket fall déjà, non? Klask kemer dalc'hoù a zo aes. Bah klask a ran, mais... Pas ar re vihan. Pas ar re vihan. Paourez. Arabat sellet dindan. Dalc'h da droad dehoù zo re vihan da'm soñj. Ah. Amañ? Ya. Amañ. Ah. Me zo vont da jeu maman, da'm soñj. Da dorn kleiz a c'hellez lakaat un tamm a-us war an dalc'h un tamm gwenn. Ha da treid e c'hellez lakaat da treid dehoù e c'hellez lakaat war an dalc'h du. Ouh. Tostaat emañ ar c'horn, tost e reont. Ouh. Setu! Aze e c'hellez diskenn. Non, n'hellan ket. N'hellan ket. Echu diskouez din evit hirio. Ur blijadur e oa. Kenavo! Erin zo dalc'h ac'hanout zo derc'hel ac'hanout. Erin. Ok. Pa 'm eus re aon e kanan. Trifimor bihan laouen, trifimor e-barzh o zimenn. Hop! Oh ya! Oh! Al lec'h! Gwelet ho peus? Deuet on a-benn. Ah, ma 'z on deuet a-benn me, tout an dud a c'hell ober. Trugarez evit bezañ asuret ac'hanon. Neuze merc'hed, tremenet eo mat? Ya? Ya. Ha neuze Soazig, moaien zo da gemer kentelioù evit deskiñ krapat? Ya, kentelioù a zo evit ar re vras hag ar re vihan. Ha ret eo bezañ kreñv pe... Gallout a rez en em kreñfaat goude, kregiñ ha bezañ kreñfoc'h goude. Penaos ober ma 'z on eus aon evel-dron? Ba, evel hiziv, ba, klask tamm ha tamm ha tamm hag kaout mignoned evit kalonekaat enfin, ac'hanoc'h. Gwir eo, gant mignoned eo kalz aesoc'h. Me, memestra da'm soñj n'eo ket ur sport evidon. Nann, n'eo ket ur sport evidout. Trugarez memestra evit ar gentel merc'hed. Mann ebet. Kenavo! Kenavo! Setu tudoù, echu an abadenn evit hirio, ha da'm soñj 'm eus meritet ar verenn vihan-mañ. Allez, kenavo ar wech all, beaucoup de trouz!